Merhabalar, ben Doktor Ayşegül Çoruhlu. Bu videomuzda size lenfosit ailesinden bahsedeceğim. Daha önce 3 tane bağışıklık 1, 2 ve 3 videolarımız bütün immün sistemdeki bu aileyi de içine alan işi anlatıyordu. Ama bu videonun amacı özellikle lenfositler dendiğinde nelerden bahsedilir onları hatırlatmak. Genel başlık olarak lenfositleri biz iki gruba ayırıyoruz. T lenfositleri ve B lenfositleri. Günlük hayatımızda T lenfositlerini pek ölçmüyoruz. Genel kabaca ölçüyoruz. Ama B lenfositleri ile ilgili çok test karşımıza geliyor. Mesela bir şeye karşı antikorun var mı? Veya o hastalığı geçiriyor musun diye baktığımız testler B lenfositlerinin testleri. Mesela hamilelerde işte kızamık geçirmiş mi, kaba kulak geçirmiş mi diye bakılır. Veya Epstein-Barr virüsü veya hepatite karşı bir bağışıklığınız olmuş mu aşıdan sonra diye bakılanlar B lenfositleridir. B lenfositlerini daha sonra ayrıca ele alacağım. Bir sıra izlemek istiyorum. O yüzden de önce lenfosit ailesinin B ve T'lerinden, T'lerden bahsetmek istiyorum. T lenfositleri daha az bilinen lenfositler. Günlük hayatımızda tam olarak ne işe yaradığını bilmiyor olabiliriz. Fakat şimdi Covid konuları geçtikçe, virüs konuları geçtikçe virüsle en önemli savaşı gösteren grup T lenfositleri olduğu için onları bilmekte yarar var. Kaldı ki T lenfositlerinin hafızası veya T lenfositlerine ait aşı denen tabirleri de yavaş yavaş etraftan duyuyorsunuz. O yüzden onlar hakkında bir miktar daha bilgi edinmemiz uygundur. Şimdi T lenfositleri dediğimizde bir sürü alt gruptan bahsediyoruz. Bugün ele alacaklarımız onların 3 tane grubu. Birincisi 4 numaralı grup dediğimiz CD4'ler. Biz bunlara yardım ettikleri için yardımcı T'ler deriz. İngilizce help yardım demek ya. Helper yardım edenler. Ve bunlar T ve H diye yazılır. T helper'lar. Bunların hepsi aynı laftır. İkinci grup ise CD8 numarasıyla yazılan T sitotoksik öldürücü gruba giren T lenfositleridir. İngilizce'de cytosel hani hücre gibi demek. Bu da hücreye toksik gibi aklınızda kalsın. Bunlar da diğer grup. Üçüncü anlatacağımız grup ise Tregler diye yazılan T regüle edicilerdir, düzenleyiciler. 3 tane T lenfosit grubunu ele alalım. Başka başlıkları da var ama bunlar hakkında konuşmak bugün için yeterli. Şimdi lenfositler dedik. Lenfositler iki grup dedik. B'ler var, T'ler var dedik. Bugün T'leri ele alıyoruz. T'lerde 3 temel gruba ayırdık şimdilik. 4 numarayla gösterdiğimiz işleri yardım etmek olan ve kendilerine helper denen grup ve 8 numarayla gösterdiğimiz işleri öldürmek olan ve hücreye toksik anlamına gelen öldürücü grup. Bunlarda regüle edici anlamına gelen barışçıl grup diyelim, dengeleyici. 3 tane grubumuz var. Şimdi biz virüs üstünden giderek anlayalım ki konuyu daha iyi kavrayalım. Öncelikle T lenfositlerine niye ihtiyacımız var? Yani bu gruba niye ihtiyacımız var? Biz sadece B'lerle iş yapsaydık olmaz mıydı? Majör olarak T'lerin ana amacı nedir? T'lerle B'ler arasında şöyle bir farkımız var. Bakın. Şimdi bir vücuda girmiş ajanın, zararlı olanın. Şurası hücre. Tamam mı? İçi yani. Şurası da dışı. Hücre dışı neresi olabilir? Burası kan olabilir, dokulardaki ara yerler olabilir vesaire. Hücrenin içi olmayan yerler. Demek ki bir hücremizin içinde bir de hücremizin dışında olaylar olabilir. Şimdi immün sistem için bir zararlının nerede olduğu büyük önem ifade ediyor. Şu bizim Covid'imiz veya X bir virüsümüz olsun şu şekilde. Ne deniyor? Virüsler bir hücreye ihtiyaç duyarlar hayatta kalmak için. Bizim hücremize ihtiyaç duyarlar. Yani virüsler kanda ve dokularda uzun süre gezemezler. Onların amacı bir hücreye girmektir. Hatta ne denir? Bu hücrenin burasında
ACE2 reseptörü olduğu için bu reseptör üstünden hücrenin içerisine giren şey bizim COVID'imiz değil mi? Şimdi ne oldu? Biz virüsten bahsettiğimizde bu bütün virüsler için geçerli. Virüslerin işi hücrenin içine girmek ve hücreyi, bizim hücremizi kendisinin hayatta kalması ve çoğalması için bir ev gibi, bir fabrika gibi kullanmak. Demek ki virüsler hücre içine girerler, ortalıklarda gezmezler. Başka kimler böyle davranabilir? Hücrenin içine başka kimler girebilir? Derseniz mesela bazı şöyle çizelim bakteriler, bunlar da hücre içine girer. Mesela tüberküloz bakterisi gibi. Çoğu bakteri dışarıda ve dokularda ve kanda dolanır ama bazıları hücrelerin içine saklanır. Bazı mantarlar da hücrenin içine girebilir. Şimdi T lenfositleriyle işimiz demek ki içerideki konular. Hücrenin içine girilmişse T lenfositleri var. Eğer kanda veya dokularda dolanıyorsa bununla baş edecek olan B'lerdir. Ama içeridelerse bununla baş edecek olan T'lerdir. Demek ki T'lere niye ihtiyacımız varmış? Bir hücrenin içinde bir olay varsa onu T ile halletmeliyiz. Hücrenin içine saklanmış bir olay. Elbette burada özellikle virüs minvalinde COVID'i anlatıyorum ve bütün virüsleri veya bazı bakteri ve mantarları dedim ama nedir? Kanser de hücrenin içerisindedir. Değil mi? Bu hücre kanserleşmişse o hücrenin içindedir kanserleşmişlik. Dolayısıyla kanser de hücre içi olduğu için ne anladık? T'lerle bizim kanser savaşında da alakamız var. Onları o zaman da kullanıyoruz. O zaman demek ki kendilerine gereken saygıyı bir tık daha arttırıp ne yaptıklarına bakalım. Temel olarak hücre içinde bir savaşımız varsa bizim bunlara ihtiyacımız varı öğrendik. Peki, şimdi lokasyon savaş taktiğini değiştirir ve savaş taktiği de içerideymiş. Şimdi T'leri anlatmaya devam ediyoruz. Peki, bu T'lerden 4'ü söyledik, 8'i söyledik. Şimdi bu ikisi hakkında konuşalım. Mesela bu 4'ler aslında tek değildir. Bu 8'ler bir tanedir, öldürücüler bir gruptur. Ama 4'ler iki gruptur. O yüzden biz onlara ikiz iki kardeştir bunlar. Yardımcı 1 ve yardımcı 2'ler deriz. Bunlar 2 adettir ve ikisi de yardımcı T'lerdir. İkisinin de farklı farklı görevleri var. Ama bunlar TS diye yazılır ve bir tanedirler. Bu S'yi hatta şöyle yazalım. Sniper'ın S'si olsun. Çünkü bunlar öldürücü ya, sniper gibi öldürücüdür. Direkt hedefi bulur. Şimdi olay şöyle başlar. Biz virüsle karşılaştığımız zaman, virüsümüz burada. O virüsü yiyen bir takım hücreler var. Şöyle içine alarak yiyen. Sonra da virüse ait bir parçayı üstüne koyarak şöyle bir bayrakla burada COVID var diyen bir hücremiz var. Biz bunlara ne diyorduk daha önceden? Antijen sunan hücreler diyorduk. Buradaki konumuz o değil ama APC diye yazalım. Bu haber önce TH1'lere gelir. Şimdi TH1 şöyle göz yapalım. Değil mi? Bu olayı gördü. Burayı görüyor. Diyor ki şundan haber veriyorum sana. Vücuda bir virüs girdi diye. TH1'lere ilk haber gider. Bunlar özel ulaklar zaten. Antijen prezente eden sunmak demek. TH1'lere haber geldi. Şimdi TH1'ler TH2'lerden çok farklıdır. Çünkü TH1'ler kavga çıkarıcıdır. Kavgayı arttırıcıdır. Savaşı arttırıcıdır. Ama bunlar daha sulh meraklısıdır. Nasıl olduğuna bakacağız. Şimdi bu kavga arttırıcılar kendilerine zararlı olarak bir şey gösterdiklerinde hemen o bizim yana yakıla duyduğumuz COVID'deki sitokin hikayesi var ya, sitokin salmaya başlarlar. İnflamasyon yaparlar. Bu hastalığın olduğu andır. TH1'lerin işi hastalığı köpürtmek, hastalıkla savaşmak, sitokinlerle, inflamasyonla, işte makrofaj aktivasyonu dediğimiz yöntemle vücut içerisinde virüse karşı bir savaş başlatır. Kendileri savaşmazlar. TH1'ler helper'dır. Help ederler, savaşmazlar. O yüzden de TH1'lerin görevi diğerlerini harekete geçirmektir. Mesela TH1'ler
şu öldürücülere de haber verirler ve bunları da arttırırlar. T sitotoksik öldürücüler de az önce ne demiştik? Şöyle hücrelerin içerisinde her zaman için saklanan virüsler var diye. Şöyle bir hücre, onun içerisinde saklanmış bir virüs, değil mi? Burada duruyor. Bunun nasıl bir hücre olduğunu T öğrendiği zaman CD8 T sitotoksikler bunu öldürürler. Şimdi buraya kadar ne öğrendik? Helper'ların birinci grubu olaydan haber aldığında ortalığı köpütür, kavgayı başlatır, inflamasyon ve sitokinle olayı başlatırlar. Virüse karşı savaşıyoruz. TH1'ler gider, öldürücü T'lere git virüslü hücreyi öldür derler. Bunların işi zaten içinde virüs olan bütün hücreleri öldürmektir. T8'lerin görevi budur. Şimdi böylece bir savaşımız olur ve biz virüsü öldürmek için bir yol yürümeye başlarız. Peki virüs öldükten sonra ne olacak? Virüs öldükten sonra da bu sefer T2'ler devreye girer. İş bitince devreye girerler. Virüs ölünce ve iş bitince devreye giren T2'ler ne yaparlar? En çok yaptıkları şey iyileşmedir. TH2'lerin işi dokuyu iyileştirmektir. Birler savaş yaptı, sniperlar harekete geçirdi, virüs öldürüldü, stokinler salındı, inflamasyon yapıldı, olay bitti, ikiler devreye girdi. Onlar sulh sağlayıcıydı, inflamasyonu azalttı ve iyileşmeyi başlattı. Aynı zamanda bu TH2'ler az önce buraya yazıp da şimdi sildiğim B lenfositler vardı ya, antikor yapıcılar. Bunlara da TH2'ler haber verir. Bana virüse karşı anti-Covid antikoru yap ve ben artık bağışık olayım diye. Demek ki birler savaşçı, ikiler antikor yaptırıcı, birlerin savaşçı elemanlarından biri de öldürücü olan sitotoksikler. Sniper gibi direkt hedefi vuruyorlar. Temel olarak böyle bir iş yapılıyor. Aşama 1 bu ve bu devreye giriyor. Aşama 2'de T2'ler devreye giriyor. Olay iyileşiyor ve biz antikor yapıyoruz. Genel olarak T'lerin bu grubu bu işleri yapıyor. Regülatörler de daha barışçıldır demiştim ya. Eğer bizim bu TH1 ve TH2 arasında bir dengesizlik varsa, yani ya fazla barışçı ya çok kavgacıysa bunları regüle etmek bunun işidir. Yani nasıl, hangisi daha iyi devreye girsin, ne zaman savaşılsın, ne zaman sussun? Regülatörler bütün vücuttaki gereksiz tepkileri azaltmak ve az tepkiyi çok tepkiyi dengelemek yönündedir. Daha çok tepkiyi azaltmak, daha sur tarafına gitmek, daha uslu olmak anlamındadır. O yüzden regüle edici denirler. Peki bunların bir de olumsuz tarafları var. Olumsuz tarafları da bazı hastalıklarda bunlar yanlış çalışıyorlar. Kısaca onu da söyleyelim. Eğer TH1'ler çok fazla kavga çıkarırlarsa bunlar otoimmünite de başlatabilirler. Çünkü otoimmün hastalıklarda bunlar şu öldürücü sniperlara bizi de hedef gösterebilirler ve sniperların hedefi olup bizi öldüren, yani içimizde virüs yokken, burası sağlıklı bir hücreyken bile bizi öldürebileceği için bizi hastalandırırlar. Buna otoimmün hastalık diyoruz. TH1'lerin yanlış hedefi öldürücülere göstermesine otoimmünite diyoruz. Peki TH2'ler fazla çalışırsa ne olur ve yanlış çalışırsa? O zaman da alerjiler olur mesela. Alerjik insanlarda ne alerji? Mesela benim polene yoktur, öbürünün vardır. İşte benim kiviye yoktur, öbürünün vardır gibi. Yiyeceklere, havadaki partiküllere, bir takım tozlara, ağaç yapraklarına, ev mite'larına falan alerjisi olması birinin T2'nin gereğinden fazla çalışıyor olması anlamına gelir. Bunların fazla çalışmalarında böyle bir derdi var. Bütün bu otoimmünite yanlış çalışması ile alerji yanlış çalışması şu ikisinin arasındaki bir dengesizlikten oluşuyorsa, regülatörlerimiz yeterince regüle ediciyse o dengesizlik olmaz. Regülatörlerimiz yeterince çalışıyorsa ne otoimmün hastalığa doğru kayarız ne alerjiye doğru kayarız. Ve bunların ikisinin dengesi çok daha düzgün olur. Özetle biz T lenfositlerinde bugün 3 grup öğrendik. 4 numaralı helper'lar iki kardeş. T helper 1'ler kavgacı ve virüs öldürücü ama aynı zamanda çok çalışırsa otoimmünite sebebi olan ve kendine öldürücü sniper'ları
8 numaraları aracı olarak kullanan, silahı onlara çektiren grup. Bu işler olmadığında veya bitmesi gerektiğinde de TH2 numaralı grup da sulh sağlamak ve ortalığı iyileştirmek için bu dengeyi kendi tarafına çekip birileri susturan ve iyileşme sağlayıcı ve aynı zamanda da olay her neyse ona karşı antikor yapıcı. Mesela TH1 otoimmünite yapar dedik ya. Eğer TH1 vücudun bir parçasını sniperlara, bize ait bir parçayı bu zararlı diye gösterir ve oraya savaş yaparsa, TH2'ler de işe sonradan devreye gireceği için mecburen o parçaya karşı antikor yaptırırlar. Yani otoimmün antikor dediğin şey de gene bu sistemin başlangıçta bir dengesizliği oluyor. TH1'ler vücuda hedef gösterdi. Vücut olmadığını bilmeyen TH2'ler de vücudun o gösterilmiş hedefine karşı antikor yaptırmış oluyor. Bu da onların yanlışlığı. Tek başına T2'lerin çok aktifliği de alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Bunların arasında bir geçiş dengesi olması lazım. Genel olarak insanlarda bu denge ya bir tarafa ya bir tarafa kaymış da olabiliyor. Herkesinki dengeli değil. TH1 baskın veya T2 baskın kişiler olabiliyor. Bu ayrı bir konu. Ama genel olarak da regüle ediciler ortalıkta daha çok bir işaret düdüğü çalıp çok gürültü var, çok kavga oldu, birbirinize tolerans gösterin. Tolerans diyelim, tolerans yapın, bu ortalığı regüle edelim, T1, T2 dengesini sağlayalım diyicilerdir. Daha çok alerji, gıda duyarlılığı veya otoimmün konularda durumu bastırıp toleranslı, yani onu dürtebilecek şeye karşı bir tolerans yaparlar. Mesela T1 bir şeye tam da dürtecekse kendini, onu hedef alacaksa ya da T2 bir şeye alerjik reaksiyon verecekse regülatörler ikisini de susturabilirler. Bitirirken de şunu söyleyelim. Şimdi genelde savaş TH1'lerle oluyor dedik ya, bu virüs de olabilir dedik. Daha önce de ne demiştik? Kanser hücresi de virüs gibi hücrenin içi olduğu için gene TH1'lerin görevlerinden biri. Onları savaşarak yok etmesi lazım. Ama kanser hücresi TH1 kendisini yok edeceği için, işi bildiğinden aslında biraz TH2'leri tarafına çağırır, bir de T regülatörleri. Düşünün, zararlı bir hücre var. Aslında TH1'in onu tespit edip öldürmesi lazım. Ama o gidiyor, ortalığı düzenleyip olay geçti, iyileş diyen TH2'leri veya zaten ona buna çok da kavga etmeyin, aranızda bir barış sağlayın denen T regülatörleri yanına çekiyor. Kanser hücresinin böyle bir kandırma özelliği var. O yüzden zaten çoğalabiliyor. Kendini TH1'lerden saklayabildiği için bir miktar yine kanser hücresinin çoğalmasında etkili. T2 ve T regülatörleri de yandaş seçiyor. Evet, burayı böylece öğrendik. Antikor konusunu anlatırken de TH2'ler nasıl bir savaş oldu ve hangi hedef TH1 üstünden olay olduysa dönüyor. O hedefi B lenfositleri dediğimiz T lenfosit olmayan lenfosit grubunun diğer ailesine hadi buna karşı antikor yap diyor. Biz de hastalığı geçirerek veya aşımızı olarak öğrendiğimiz, bütün bu yolu yürüyerek öğrendiğimiz ajanın kim olduğunu öğrenip ona karşı antikor yapmış oluyoruz. Şimdi bir sonraki videomuzda da antikor tam olarak ne demekmiş yani? Tamam, antikor yaptık da ne demek antikor? Azı ne, çoğu ne? Bir ona bakalım. Antikor konusuna kadar görüşmek üzere. Beğenir, paylaşırsanız sevinirim.